Witamy was ponownie dzisiaj już po raz ostatni w fragmencie, gdzie zmierzamy ku zakończeniu syntezy, czyli czwartym i ostatnim. Zakończeniu Mass Effecta. I ja Właśnie tak. wreszcie będę miał spokój. Już mam No dosyć. tak, to jest dosyć męczące, kiedy trzeba dojść do tego samego fragmentu po raz czwarty pod rząd. Bez przewijania. Bez przewijania, no tak, bo nie ma. Ostatni save jest kiedy po tym całym takim szaleńczym biegu do tego promienia idzie gdzie żniwia się trafia. Jądra. No nie. No cóż, dobra. Chociaż ostatnie zakończenie to było w sumie to samo co zakończenie drugie. No nie to samo. No nie to samo, tam liderze pomagali jakby nie było, no ale w sumie to jest kompilacja nadal tych samych cutscenek, jedynie z pozamienianymi niektórymi elementami, no. Nie spodziewam się więcej podróży. Tak, wiemy mały koleś. Szkoda, że nie można przewinąć twoich kwestii. No, you can't. Gdzieś czekają żniwiarze. Without us to stop it, Młody synthetics wiecie. would Nie destroy all przewiniesz tego. organics. No. We've created Ale a mogę cycle próbować. so that never happens. That's the solution. Nie wiem, tak. Jak już to jest ostatni filmik, to popytajmy go jeszcze. What are you? A construct. An intelligence A i designed tych to pytań be nie on było. scope to solve a Sobie uświadomiłem problem. w wersji poprzedniej. I was created to bring balance, to be the catalyst for peace between organics and synthetics. So you're just an AI? In as much as you are just an animal, I embody the collective intelligence of all Reapers. But you were created. Correct. By who? Kogo? By ones who recognized that conflict would always arise between synthetics and organics. I was first created to oversee the relations between synthetic and organic life, Właściwie wątek to protean nie był tutaj establish a connection. poruszany w żadnym But our zakończeniu, efforts always ended in a był conflict, dość so a istotny. new solution was required. The Reapers? Precisely. No to spytajmy sobie o Where did żniwiarzy. the Reapers come from? Właśnie, skąd się wzięli? Did To you jest create problem. them? My creators gave them form. I gave them function. They, in Aha, turn, no gave me typowo purpose. filozoficzna. The Reapers are a synthetic representation of my creators. Aha, And what happened to your creators? They became the first true Reaper. They did not approve, but it was the only solution. You said that before. But how do the Reapers solve anything? ja w sumie dalej Organics nie create synthetics to rozumiem do końca improve their own koncepcji, existence, że oni but those muszą nas improvements wszystkich have limits. zniszczyć, żeby To nas exceed poddalić. those No chyba, limits, że ja synthetics pomijam must coś be ważnego. allowed to evolve. They must, by definition, surpass their creators. The result is conflict, destruction, Tak, chaos. prawdziwe zniszczenie It is chaos, no ale inevitable. oni nie robią niczego innego. Reapers harvest all life, organic and synthetic, preserving them before they are forever lost to this My conflict. tu jesteśmy świadkami chyba czegoś innego. Właśnie. We're at war with the Reapers right now. Dobre pytanie, Shepard. You may be in conflict with the Reapers, but they are not interested in war. I find that hard to believe. When fire burns, is it at war? Is it in conflict? Or is it simply doing what it was created to do? We are no different. We harvest your bodies, your knowledge, your creations. We preserve it, to be reborn in the form of a new Reaper. No okej. Like a cleansing fire, we restore balance. Wracamy równowagę przez zgładzenie wszystkich naokoło. New life, Dobra, both no to organic and będę ci się synthetic, podoba. can Pewnie ci once się again poddam. flourish. Zapytajmy jeszcze o Tygiel i What do you kończymy. know about the Crucible? The device you refer to as the Crucible is little more than a power source. However, in combination with the Citadel and the relays, it is capable of releasing tremendous amounts of energy throughout the galaxy. It is crude, but effective and adaptive in its design. Who designed it? Właśnie. You would not know them, and there is not enough time to Świetna explain. odpowiedź. We first noted the concept for this device several cycles ago. With each passing cycle, the design has no doubt evolved.
Why didn't you stop it? We believe the concept had been eradicated. Clearly, organics are more resourceful than we realized. The defining characteristic of organic life is that we think for ourselves. Make our own choices. You take that away, and we might as well be machines, just like you. You have choice, more than you know. Tak, mam straszny The wybór. fact that you were standing here, Opcje. the first O, miałem organic 3. ever, proves it. To jest faktyczny But postęp. it also proves my solution won't work anymore. So now what? Teraz nam została już tylko jedna. We Na find a new szczęście, bo już w solution. sumie mam tego trochę dość. Why are you Masz telling efekt. me this? No, Why help me? You have altered the variables. tak. What do you mean? Czwarty słyszymy, że zmodyfikowali. The Crucible changed me, created new possibilities, but I can't make them happen. If there is to be a new solution, you must act. It is now in your power to destroy us. Nie, nie chcemy was niszczyć, poważnie. To już było. Mi się nie spodobało do końca. But be warned, others will be destroyed as well. The Crucible will not discriminate. All synthetics will be targeted. No Even właśnie, jeszcze you nie are odnotowaliśmy partly tego synthetic. w ostatnim zakończeniu. Zgładziliśmy wszystkie syntetyczne istoty, czyli We'll Eddie destroy you without z setting it Legiona off. przeżył chociaż na moim save'ie. Impossible. You are vastly wcześniej. outnumbered. You have sacrificed many of your resources just to reach this point. If you do not use the Crucible, the Reapers will not be stopped, and the cycle will continue. I don't believe you. Your belief is not required. There has to be another way. There is. You could instead use the energy of the Crucible to seize control of the Reapers. Nie. Tego już też próbowaliśmy. To w sumie była najlepsza opcja. Jak na razie nie. So, the elusive man was right after all. Yes, but he could never have taken control, because we already controlled him. But I can. You will die. You will control us, but you will lose everything you have. I Tego didn't nie fight this war so I stracę. could give up everything I have. And I do not look forward to being replaced by you, but I would be forced to accept it. Not if I refuse to do it. There is another solution. Tak! Trzecie, to co nas interesuje Synthesis. najbardziej. And that is? Add your energy to the crucibles. The chain reaction will combine all synthetic and organic life into a new framework, a new DNA. I don't know. Why not? Synthetics are already part of you. Can you imagine your life without them? That's beside the point. Your time is at an end. You must decide. Kończmy to! Let's get this over with. Do what you must. Dobra, już robię to, muszę już, tylko daj mi iść. No, dobra. Powoli, ale idziemy do końca. A, powinna być jeszcze opcja 5. What the fuck? Coś ty zrobił! The cycle Nie, continues. nie, nie, nie! Witamy was ponownie, kochani fail. Fail, epic fail. Gdybym wiedział, że strzał w tego bachora zakończy się w ten sposób, to bym się 500 razy zastanowił, zanim bym to... Pedofilia. Dobra, ruszajmy już może do celu, bo nie wiadomo jeszcze jakie losowe wypadki... Nie można przez niego przejść? No. Dobra, Dobra. omiń go! Chodźmy A już tak do w ogóle celu. to się przywitajmy. Właśnie, cześć, bo ja jestem Mikołaj, bo to jest już kolejny dzień po wczorajszym failu, a to jest obok mnie kto? Marcin, Czyli ASW, a ty jesteś? Lord Scaremonger, właśnie. I mamy A to jest zamiar- kanał? Freaky Gamers. No. Dobrze mówię? Tak? Tak, to ten kanał. Dobrze. Tak więc dzisiaj, mam nadzieję, uda nam się dojść już finalnie, spokojnie
do zakończenia czwartego i ostatniego, czyli syntezy. Ale nie przeciągajmy. Czy kroczmy. jesteśmy gotowi? Nie jesteśmy, ale idźmy. No to nie, no to... Nie! Idziemy! Nie! Nie! Chodźmy do celu. Dobra. Chodźmy do celu. Idźmy! I myślę, że to zakończenie ma nie tylko jeden wymiar, albowiem będzie to, przynajmniej póki co, koniec naszej przygody z Mass Effectem 3. No ja to może Na jeszcze najbliższy- tam... Na pewno z mojej strony na najbliższy czas. Bardzo możliwe, że w jakimś późniejszym terminie, jeżeli nie będziemy mieli szczególnie wielu gier do uploadowania, a nie chcę robić spoilerów, ale mamy kilka interesujących tytułów w zanadrzu. No, co to jest? O. Nagle Shepard O, nie chciałem biegać. zauważyć, że w tym momencie uploaduje się Amnizja Przebudzenie nagrana przez Lorda Dobra! Romulusa. Cicho, bo nam potem ludzie zarzucają, że im się komentarze nie podobają. Szumi, kurwa, szumi. All fleets, the Crucible is armed. Disengage and head to the rendezvous point. I repeat, disengage and get the hell out. Ja rozumiem, że jest rozszerzona o tę scenkę, ale czy ona musi być za każdym razem naprawdę identyczna? to go. Damn it. Obstawiajmy, czy Cytadela wypieprzy w kosmos. Ja myślę, że przetrwa. Prawie jak człowiek latarnia z Ligi Sprawiedliwych. Tylko na większą skalę. No. No cóż, Bez tego by się nie obeszło. a w sumie nie wiem, chyba że ja mam już naprawdę Alzheimer, ale nie pamiętam, żeby w czwartym zakończeniu była scena, gdzie Londyn upada. Tam jej po prostu nie ma. Tam nie było, tam było No. od razu pod ziemią. No właśnie. Tak więc... Szkoda w sumie, bo dobrze by to było zobaczyć. Zielona latarnia nad Londynem. O, No cóż. kolejna rzecz. No to jest trochę no... Naprawdę myślę, że przez 3 miesiące, przynajmniej w mojej opinii, można się było pokusić o to, żeby te 3 cutsceny były chociaż różne od siebie. No to nie jest coś takiego niesamowitego, szczególnie. Żeby jedyną różnicą nie był kolor poświaty. No, hehe, No cóż, przegrałeś. czyli ona zostaje tylko w kontroli. Tak. No. W przekaźniki, na... Ja. Czyli przekaźniki się niszczą w każdym i Normandia, no w sumie nie wiadomo jak to do końca jest, czy ona ucieka, czy jednak nie ucieka. W każdym razie w każdym zakończeniu ona ląduje na tej planecie. I w każdym w sumie z niej odlatuje. No. A No czy nie, nie no, wiadomo w czy w czwartym. tym... Nie, no nie wiadomo właśnie. Zauważyłeś? Co? Stali się zieloni. Faktycznie. O. No tak, te już wspomniane wcześniej zielone tatuaże.
Widzisz? Zielone liście. Znaczy... Jezu, niebieskie! No nie! Niebieskie liście! Znaczy jakaś taka poświata jest No? inna. I teraz powinna wyjść wedle oczekiwań wielka szczęśliwa rodzina Joker, zatatuowanych ludzi. Joker, Że Garus. zakładam Jokera z Idi. No. No. A tu nam w sumie wyszedł taki ładny, metaforyczny symbol połączenia rasy maszyn i ludzi. Jokera z Idi. Metaforyczny, nie dosłowny. Prymityw. A nie ma nikogo poza nimi? O, bez jaj. Nie no, teraz pewnie jeszcze dostaniemy. To jest zwykle. Nowość. No. I am alive. All of us, synthetic and organic, have been changed. The war is over, and the Reapers are helping to rebuild. Where once they threatened us with extinction, they now bring us the collective knowledge of the cultures that came before. No. Zapowiada się w sumie równie ciekawie jak kontrola. As a galaxy, we can now live the lives we have wished for. Na razie się zmieniło tylko oczy. No. No i te, Taking our first steps into a new and wonderful future. Ale ciekawa opcja, taka Where stara by ją na synthetics równi can w sumie z choose their kontrolą. own path without fear. With peace across the galaxy and with Ja bym tam unlimited access dał- to knowledge, to recover the greatness that was lost. And surpass it. We will reclaim our worlds and the stars. As the line between synthetic and organic disappears, we may transcend mortality itself. To reach a level of existence I cannot even imagine. No w sumie opcja nieśmiertelności dla organicznych istot And we i will w remember sumie jednego gatunku, that this czyli chance for a new malutka life szansa na cannot come jakieś without konflikty. To zakończenie odpowiada mi bardziej nawet niż kontrola. No. No, oczywiście bez tego by się nie obeszło. No. Warusie, pokaż swoją twarz. Zieloną twarz. Fajnie, wszyscy mają takie ścieżki jak na płycie tylko. No. Potem jeszcze zobaczymy, co ma do powiedzenia nasz astronom. No. Właśnie. Dzieciakowi. Ale, tego, ale żeby to nawet na czapce było? No okej, dobra.
A ja nie zauważyłem, że w jednym zakończeniu ten gościu to nie jest astronom, tylko to jest Asari. Kobieta. No na jednym tam było. No jest, ja tego nie wyłapałem wcześniej. Nie wiem, które to było. Kontrola? No matter Tak. how far Na we kontroli advance, chyba, no. Kontrola. we will remember the sacrifices of those who made it possible. Nie wiem w sumie od czego to było uzależnione. And we will remember Shepard. Because of him, I am alive, and I am not alone. Did that all really happen? Yes, but some of the details have been lost in time. It all happened so very long ago. When can I go to the stars? One day, my sweet, What will be there? anything you can imagine. Our galaxy has billions of stars. Each of those stars could have many worlds. Every world could be home to a different form of life. And every life is a special story of its own. Tell me another story about the shepherd. It's getting late, but okay. One more story. A więc... No to by było chyba na tyle. A kliknij OK, żeby nie było, że coś pomijamy potem na końcu, bo... Ale No to za chwilę, no. No to jest nasz koniec właściwie w tym momencie już. Z zakończeniami, no. Zakończymy Mass Effecta przynajmniej na najbliższy czas. I no tak jak już mówiłem wcześniej, może w najbliższym czasie wrzucimy jakiś meczyk czy dwa z multiplayera. Jeśli nam się uda go nagrać, tym razem może zagramy sobie przeciw sobie. Tak, żeby była jakaś różnorodność. I niewykluczone, gdyż BioWare planuje dużo więcej dodatków z tego, co wyczytałem do Mass Effecta. Niewykluczone, że jeśli będą to jakieś ciekawe dodatki, nie będę kłamał, że liczę na darmowe, ale jeśli nie będą jakieś drogie, na pewno je zakupimy i też opublikujemy, gdyż lubimy tą serię. I tak jeszcze... napiszcie, które zakończenie wam się Właśnie, najbardziej jeśli podobało. macie taką chęć, ochotę przeszliście Mass Effecta, to możecie napisać swoje przemyślenia na temat, jak według was wypadało pierwotne zakończenie, jak wypada nowe, jak one wypadają w porównaniu do siebie. Jesteśmy ciekawi waszych opinii. A więc dajmy OK. Czeka nas coś jeszcze? Shepard cudownie pojawi... Właśnie, to jest trochę dziwna opcja, powiem szczerze. Że tu... Ta-da! No właśnie, no... Że ja wiem, że można kontynuować, robić sobie dalej zadania, no ale to jest trochę bez sensu. Dobra, ja myślę, że będziemy kończyć. W tym momencie albo nadal się wrzuca, ale pewnie już jest wrzucona Amnesia od Lorda Romilusa. Tak więc życzę miłego oglądania i wam i sobie, gdyż jeszcze tego też nie oglądaliśmy. Przynajmniej ja i Marcin. I cóż, trzymajcie się. Cześć.